Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni pen Pentecost pawi ni ahi hi. Pentecost pawi cih ciang Kha Siangtho Pasian a hong kumsukna pawi ni, pawi lianpi ni ahi hi. Hih pawi ni in i sim Lai Siangthote en lehang, Lai Siangtho masa Sawltak a lian 2 a neu 1 pan 11na ahi zongin, Lai Siangtho nihna Korintu masa a lian 12 a neu 3 pan 13nate zongin, Lungdamna Lai Siangtho John a lian 20 a neu 19 pan 23nate en leng, Kha Siangtho Pasian hong kumsuk laitakin bang thu teng piang hiam cih pen nakpi takin ah i tel hi. Hih Sawltak Lai Siangtho i et ciangin Kha Siangtho Pasian a kumsuk ciangin ah tua laitaka om mite Pasian thugen lungdamna thu a tangkote in ah kam tuamtuam tawh pau theihna nam kipia hi ci-in ah, tua kam tuamtuam tawh pau ciangin ah tua pau pen mikim in ah tel hi ci. Hih minam tuamtuamte in ah Pasian thu a ngaih ciangin amau pau tekin za ahih manin lamdang sa hi ci. Tua in ah Kha Siangtho a kum ciangin ah i tel loh lai, i tel loh Pasian thute hong telsak, kipumkhatna lahna ahi hi. Mun tuamtuam, gam tuamtuam pan a hong paite in ah Pasian thu a zak ciang amau pau tekin za ahih manin tel in ah, tua in ah kipumkhatna a piakna thu Lai Siangtho masa sungah nakpi takin ah i thei hi. Tuhun tu laitak ciangin ah kam tuam pau a paute pen kuaman tel loin, a paute nangawn in ah tel loin ah kikhenthangna, Kha Siangtho ka nei hi, Kha Siangtho ka sang hi a cite pen mi tawh kilem loin ah kikhenthangna om zaw hi. Ahi zongin ah Kha Siangtho hong kumsuk taktak hun in ah tua kam tuam pau a ngah, kam tuam i cih tua thupha in ah mite Pasian thu telsak a, upna sungah kipumkhatsak hi ci hong phawksak nuam ing. Tua khit ciangin ah Lai Siangtho nihna sungah en lehang, Korintu thuzuite tungah Paul laikhakna sungah aman bang ci gen hiam? Kha Siangtho in ah eite pen pilna siamna nam tuamtuam hong pia hi. Kha Siangtho in theisak kei leh Topa Jesu pen Pasian ahi lam thei lo ding, Gumpa Honpa ci-in ah sam thei lo ding hi hang ci hi. Tua Kha Siangtho in ah i siamna, i pilna tuamtuam a hong piakte pen a kibang lo ahih hangin ah a hong pia Kha Siangtho kibang a, tuate in ah mi khempeuh i phattuam nadinga a kizangte hi ci-in ah, pilna siamna i neihnate in ah kipumkhatna a i zat nading ahihna thu hong theisak hi. Tua khit teh Lungdamna Lai Siangtho sungah en leuleu lehang, nungzuipite le Tonu Maria in ah Judah mite lau in ah kong kalh in ah a om laitakin ah Topa Jesu hong pai in Kha Siangtho hong kum in ah, lau kei un ci, kilemna ngah ta un, nopsakna ngah ta un ci-in ah Kha Siangtho na pia hi. Tua khit ciangin ah amaute in bang sawl hiam? Note pai unla, Pa in kei hong sawl mah bangin ken note kong sawl hi ci-in ah sawlna na pia a, mite mawhna na maisak uh leh tua mite mawhna kimaisak ding, mite mawhna na maisak kei uh leh tua mite mawhna mai lo ding ci-in ah Topa Jesu in ah a nungzuipite tungah khauhtakin ah mawh maisakna thuphate na pia hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i et ciangin Kha Siangtho pawi ni in i phawk dingin ah Kha Siangtho in hong piak pilna siamna pen kikhenthangna in ka zang hiam, kipumkhatna in ka zang hiam cih ngaihsun ni. Tua khit ciangin ah Pentecost pawi ni a mah bangin Pasian thu kigente ei kam tek tawh i tel mah bangin ah tua in kipumkhatna hong pia maw, hong pia lo cih ngaihsun ni. Tua khit ciangin ah Kha Siangtho a sangte in ah lungdamna thu tangko, mite mawhna maisak nungzuipite in ah, tu laitakin ah eite sungah en lehang, Jesu ka sang hi, Kha Siangtho ka nei a ci mi tampi takte in ah mite mawhna bekbek mu in ah amah le amah mawhna zong kimu lo hi. Kha Siangtho a sangte in ah amah le amah mawhna zong kimu in ah kisik kik in Pasian kiangah thum kik a mawhmaina ngen hi. Tua khit ciangin ah mite mawhna zong maisak hi. A zong ah hih mawhmaisakna i cih pen ei mi khempeuhte in ah ei tungah kimawhnate i maisak theihna pen Kha Siangtho hong piak thupha ahi hi. Tua ahih manin ah ei tungah mawhte i maisak nading kisam hi. Ahi zongin ah nungzuipite ahih leh mite khempeuh in mawhna maisak thei hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in aana na pia, Topa Jesu mahmah in ah aana na pia manin ah mite mawhna na maisak un ci ahih manin, hih siampite tungah mawh i sut ciangin ah amah tungah a mawh i hih loh hangin ah amah in ah mawh maisakna hong pia thei hi. Bang hang hiam cih leh mawhna khialhna i bawl ciangin ah i mawhna zaw, i bawlpih zaw tawh zong amah tungah a kimawh hi in ah, tua khit teh Pasian tungah zong a kimawh ahi hi. Tua ahih manin ah tua i mawhna i bawl, i kilang neihpih i galpa tawh i kilem kik nading kisam a, tua pa tawh i kilem khit zong ciangin ah Pasian tung zongah a mawh ahih manin Pasian zong tawh i kilem kul hi. Tua ahih manin ah tua Pasian tawh i kilem kik nadingin ah siampite tungah mawh a kisut ahi cih zong tuni teltakin ah hong theisak nuam ing. Tua ahih manin ah siampite tungah mawh i sut ciangin ah bang hiam? Pasian tungah i mawhnate siampite tungah a kisut ahi hi. Mawhna khialhna i bawl khak ciangin ah Pasian le mite tungah a mawh ahi hi. Tua ahih manin ah a tua mite zong tawh i kilem kul a, Pasian zong tawh i kilem kul hi. Tua ahih manin ah a tua mite tawh mawh maisakna kipiak nading a mite tawh mawh maisakna i kinget kul a, eite khat le khat i mawhna i kimaisak kul a, Pasian tung zongah a mawh ahih manin Pasian tungah i mawhnate pen siampite tungah i sut kul hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah a nungzuipite kiangah bang ci? Lei-a na hente vanah ka hen ding hi ci. Mawhsutna, mawh maisakna pen leitungah nusiat hi, vantungah puato lo hi. Kei kiangah hong gen un, kong maisak ding hi ci lo a, nungzuipite kiangah lei-ah hen un, lei-ah phel un, lei-a na hente vanah ka hen ding hi ci-in ah, lei-a na phelte vanah ka phel ding hi ci-in ah khauh takin ah na gen hi. Tua ahih manin ah tuni in ah mawh maisakna, Pasian tungah i mawhna pen kuan hong maisak thei hiam? Topa Jesu i nungzuipi ahi Pope masa Peter in ah mawh maisakna pia thei a, amah le amah i a khutngak, amah i khutngakna tawh siampi za a suahsak mite khempeuh in zong Pasian tunga i mawhnate mawh maisakna hong pia thei hi. Tua ahih manin amaute in ah hen theihna, phel theihna nei hi cih zong hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin ah tuni Kha Siangtho Pasian pawi i muak kawmkawm in eite in i pilna, i siamnate, Kha Siangtho hong piak i ngah letsongte mite adingin phattuam nadingin, for the common good ci-in ah mi khempeuh i phattuam nading i zang hiam, i zang kei hiam ngaihsun ni. Mite khempeuh tawh kilemna i bawl thei hiam, i bawl thei kei hiam? Kikhenthakna in i zang hiam ngaihsun ni. Mite mawhna a zongkhop ding bek i hi hiam, ahih kei leh mite mawhna a maisakte i hi hiam ngaihsun ni. Tua khit ciangin ah mite mawhna bek a mu maw, ei mawhna zong a mu maw cih kingaihsun in ah Kha Siangtho hong kum ahih manin, tua Kha Siangtho i neih ciangin i mawhnate kiphawk kik in ah Pasian kiangah i thum ding kisam hi cih tuni Lai Siangtho tungtawnin hong theisak nuam ing. Tua ahih manin ah tuni Kha Siangtho Pasian pawina, pawi i bawlna hangin ah ei mimal khat kimciat tungah Kha Siangtho Pasian in a kisam thupha namkimte hong pia ta hen ci-in ah hih mun panin ah thu hong ngetsak ing. Nakpi tak lungdam hi.